Nā te iti o te tau tika ira ki ngā mautere o Te Moana Nui a Kiwa. I puta i te karanga kia whakatūria te hunga wāhine ki ngā tūranga tike i te ao tōrangapū. I puta ke tēnei karanga ki te hui a ngā rangatira o Te Moana Nui a Kiwa ki Rarotonga. Me te ki te ngāke o ngā rangatira te kau mā waru toko rua anake he wāhine. Anea Arana Ryan. Ke pēhea e pai ake ai te mana o rite o ngā ira tangata I waenga I ngā kaiārahi o Te Moana Nui a Kiwa. Skarana, has the forum committed to introducing and implementing quotas to increase the percentage of female political representation? Ko te pirimia o Hāmoa ko whia me Naomi Matawha, raua ko Kāmau Sepaloni o Reipa anake ngā kaiārahi wāhine I te wānanga a ngā rangatira o Te Moana Nui a Kiwa. That's an ongoing challenge. The Pacific region, generally, with regards to political representation, has some of the lowest representation in the world. There have been some measures undertaken by some countries in recent years, including Samoa, incorporating a quota. Hei tā tētahi kai hāpai I tēnei take, me pēnei hoki ētahi atu whenua. So if you've got 50% or 60% women in your population and 40% men, you want a government that represents that 60% women in government and 40% men. Like that's the goal. Representation shouldn't be based on quota systems. It should be a reflection of the population, of the people that you're serving. Ka toko iti iho te nui o ngā mema wāhine hei te pāremata o Aotearoa e haere aki nei. Kua heke I te ono te kaumātahi ki te rima te kaumāwhā. A toko ono noi ho ngā mema pāremata he uri mautere rātou. Karekau tētahi I roto I a ngā hinara, ia act, ia Aotearoa tuatahi rānei, ara ko ngā rōpū e toru ēnei e ata whiriwhiri ana ki te whakatū I te kāwanatanga tūhono hou. The reality is that it's very different for people who live on island and the needs are different and the representation looks different, but there is space to be aspirational in that and there is space for Pacific leaders to do better and move better and bring people along with them and make space for women. Ko te rautaki a te pif atu ki te taurua mana o rima te kau. Kia rea aki ai te mana o rite o ngā ira tangata huri I te Moana Nui a Kiwa. Arana Ryan, te ao mārama.